Igama lam ndingubabazile, ifani yam nguSogoni, ndingowaseMontfrey, ndizalwa lapha e-Eastern Cape. Le program kaLouis Agri ndiyiqale last year nge-1 ka-August 2024. Before ndibe ndiqala apha kwaLouis Agri, bendikade ndingumntu obambayo, ndingenasigxina somewhere, but ndifuna ukukhontyuwisha ndiqhubeke nesikolo. But now that ndiye ndalapha kwa-agriculture, ndiye ndayibona i-direction yam. Yes, before Louis Agri, I always like agriculture from school, and ndingumntu ozibona more like into yakwa agriculture eyithanda kakhulu. So ndanxa yoba isikolo and all that stuff okanye into from at home, background at home, so andakwazi uqhubeka, yile nto bendingena direction. But now that ndifumene i-platform, ndizibona ndi-somewhere ngenxa yaLouis Agri. Sure, I've always liked plant production, so ndigaine something from there. So ndizibona ndi-somewhere and ndi-more experienced ngendlela experienced like i-agriculture undinike something, but ndizibona ndi-more ndikwi-level engaphezu kwalena. Apha kwaLouis Agri, i-challenges endizifumene into yobana you can plant something but unga-expect into yobana njengoba uyiplantileyo izophuma ilolu hlobo uyijonge ngalo. There is something, i-diseases and all that stuff ezingakuvali into yobana i-product yakho ingabi lolu hlobo uyi-expecte ngalo wena. Surely, since ndinale experience nayo ngoku according to into yakwa-agriculture, andifuna uphosa, ndifuna ukuqhubekeka, andifuna ukuba nale NQL level 3 kuphela, ndifuna ukuzibona ndi-more, so ndizaya esikolweni.